Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс. Райдайӕм уӕдӕ. Цӕгат Ирыстоны барадхъахъхъӕнджытӕ рабӕрӕг кодтой, наркотиктӕ чи парахат кодта, ахӕм адӕймаджы. Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуӕг нӕлгоймагмӕ ссардтой наркотикты фӕндзай тыхтоны. Криминалистты хатдзӕгмӕ гӕсгӕ уый уыд уӕззау наркотик. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй закъонхалӕг у сыхаг республикӕйы дыууын иуаздзыд цӕрӕг. Фӕнд кодта наркотиктӕ дарддӕр апарахат кӕнын. Нӕлгоймагмӕ ныр хауы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Фыдгӕнӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уголовон кодексы 228 уац ӕнӕзакъонӕй наркотикон баргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй фыстмӕ гӕсгӕ закъонхалӕг гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбада дыууын азы. Слестгӕнджытӕ дарддӕр сӕ куыст кӕнынц. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ закъонхалджыты митӕй хи бахъахъхъӕныны тыххӕй лӕмбынӕг кӕсой, сӕ алыварс цытӕ цӕуы, уымӕ. Сывӕллӕттӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын у Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕйраг хӕстӕй иу. Уый фӕбӕрӕг кодта йӕ сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Абон фембӕлд республикӕйы амалхъомады къабазы минӕвӕрттимӕ. Ӕмбырды дзырдтой егъау коммерцион организацитӕ скъолайы агъоммӕ ӕмӕ астӕуккаг ахуырады объекттӕм цӕстдариуӕг кӕныны тыххӕй. Фӕрниаты Тамерлан куыд загъта, афтӕмӕй фӕстаг азты уыцы хъуыддаджы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ фӕзынд, фӕлӕ дзы райхалинаг фарстатӕ дӕр ис. Хъӕуы сӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын. Цы сӕрмагонд цӕстдариуӕджы системӕ фӕнд кӕнынц сфидар кӕнын, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕн ӕмӕ скъолатӕн ӕххуыс кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Уыимӕ ма дзы цы рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕны, уыдонӕн та социалон ӕххуыс ракӕнын. Фӕкӕсинаг хъомыладон уагдӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы дзӕвгар ис. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сын саразын ахсджиаг хӕсыл нымайынц ӕмбырды архайджытӕ. Фӕрниаты Тамерлан арфӕйы ныхӕстӕ ракодта, амалхъом адӕймӕгтӕй хӕрзаудӕн ӕххуыс чи кӕны, уыдонӕн. У нас была такая ну, ситуация, когда школа 1 сентября могла не открыться. Ну, не могла не открыться, она бы не открылась, потому что за год до этого у нее зимний период прошел практически месяцами она отпускала детей, потому что у нее было холодно, у нее не было отопления. Полностью в трехэтажном здании отремонтировал, поменял всю систему отопления, начиная от насосной и так далее. Цӕстдариуӕг кӕныны системӕйыл ӕнтыстджынӕй архайынц ӕгас дунейы. Уый тыххӕй йӕ хъуыдытӕ раргом кодта амалхъом адӕмы барты хъахъхъӕныны ӕххӕстбарджын минӕвар Медойты Тимур. Ныридӕгӕн цалдӕр егъау коммерцион куыстуаты баххуыс кодтой ахуырадон уагдӕттӕ саразыны хъуыддаджы. Зӕгъӕм, хӕрзгӕнджыты фӕкастӕй сцалцӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм ӕмӕ фӕндзай фарӕстӕм рӕвдауӕндӕтты хӕрӕндӕттӕ. 45-ӕм рӕвдауӕндоны та сцалцӕг кодтой музыкалон кълас. Это прямая обязанность власти, она ее соблюдает в меру возможности по участию в федеральных программах. Мы видим, что строятся детские сады, школы в городе, в районах. Но мы ставим вопрос шире. Помимо того, что школы и детские сады нуждаются, безусловно, в каких-то внебюджетных источниках финансирования, мы хотим привлечь бизнес к участию в жизни этих образовательных и дошкольных учреждений. У них есть наблюдательные советы. У них есть коллегиальные органы, которые так или иначе могут определять и учебную политику, и внеучебное времяпрепровождение детей. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Севастополы фӕнд кӕнынц ӕфсӕддон базӕтӕ саразын. Ахуыр дзы кӕндзысты ӕфсӕддон денджызон пъӕлицӕйӕгтыл. Уый та сӕм фехъусын кодта Уӕрӕсейы ӕфсӕддон пъӕлицӕйы разамонӕг Виталий Кох. Ахуыргӕнджытӕ чи уыдзысты, уый тыххӕй сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой ӕфсӕддон пъӕлицӕйы дӕлхайӕдты ӕмбырды Севастополы. Денджызон пъӕлицӕйӕгтӕ ахуыр кӕнын разамынд фӕнд кӕны райдайын 2012 азы. Ахуыргӕнӕн базӕтӕ фӕзындзӕн алы флотӕн дӕр. Виталий Кохы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнӕн центртӕн хорз бындур ис Севастополы ӕфсӕддон училище ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ахуырадон центры. Дзӕуджыхъӕуы ис хорз ахуыргӕнджытӕ, ӕппынфӕстаг дзы ис теорийы хуызы зонындзинӕдтӕ исынӕн хорз фадӕттӕ, бафтыдта Кох. В 2012 году было создано Денджызон пъӕлицӕ равзӕрд 2012 азы. Уӕд хъуыды кодтой, хъӕуы нӕ ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Ацы аз сыл ӕххӕст кӕны авд азы. Уӕдӕй нырмӕ фидарӕй снысан ис, денджызон барадхъахъхъӕнджыты куыст дӕр ахсджиаг кӕй у, уый. Уӕрӕсейы хъахъхъӕныны министрадмӕ разынд хъӕппӕрис, цӕмӕй денджызон къордтӕн аразой фылдӕр цӕттӕгӕнӕн базӕтӕ. Хӕрзӕрӕджы социалон хызӕгты равӕрдтой видео зӕронд сылгоймагимӕ. Цӕры дӕрддзӕф хӕххон хъӕу Ходы уӕззау уавӕрты. Видео чи равӕрдта, уый куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй йын чи баххуыс кӕна, ахӕм дӕр нӕй. Хъуыддаг сбӕлвырд кӕнынмӕ ӕмӕ сылгоймаджы царды уавӕртӕ нӕхи цӕстӕй фенынмӕ мах абалц кодтам хӕххон хъӕумӕ. 80-аздзыд Дзугкойты Райӕимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бӕлвырддӕр уын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Дзугкойты Рая райгуырд Елхотты. Ӕвддӕсаздзыдӕй смой кодта Ходмӕ. Уӕдӕй абонмӕ йӕ цард ам ӕрвиты. Кусгӕ дӕр ам фӕкодта. 35 азы дӕргъы фӕллой кодта колхозы. Кӕцы зӕххытӕй уыдӕрдысты мӕ къухы, куыстон уполномочи, бригадирӕй, стӕй нӕ фӕстагмӕ зӕхгӕсӕй раппӕрстой. Ӕмӕ фӕкуыстон, честнийӕ, хицауад мӕкъуылы нӕ мӕн нӕ уӕрстой, уӕдӕ райӕ рацӕуа, ӕмӕ уый хуыздӕр зондзӕн. Гӕды ныхас дӕр мӕ сӕрмӕ никуы рхастон, честнийӕ фӕкуыстон. Райӕйӕн йӕ цардвӕндаг се нцонтӕй нӕ уыд. Йӕ дыууӕ фырты дӕр фӕзиан сты. Уыимӕ ма йын цалдӕр азы размӕ йӕ хӕдзар дӕр басыгътой. Ӕнӕсист йӕхи дӕр нӕ уарзы. Ӕмӕ ӕнӕсисттӕ бахъахъхъӕдтой, спиртмӕ ме рдӕбон кӕй дзырдтон, уый. Спиртмӕ ме иу битон, уый. Ӕмӕ ӕз, зӕгъын, мӕ фос фӕмидӕг кӕнон. Уалынмӕ нӕ фӕздӕг калди. Бацыдтӕн ӕмӕ, дам, рудзгуытӕ гом кӕнын нӕ хъуыд, уыдӕттӕ нӕ зон. Ӕз сӕ фегом кодтон, ӕмӕ сервант, шифанер судзынц. Уӕдмӕ ныккӕпп кодтон, ам чидӕр картоф къахта, чидӕр, зӕгъгӕ, йӕ Едзиты лӕппу. Ӕмӕ ӕд лӕппу суади, ӕмӕ сӕ бон нецуал баци. Сылгоймаг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕд йӕ цӕгатмӕ фӕстӕмӕ ацӕуын йӕ сӕрмӕ не рхаста. Ӕххуысагур дӕр никӕдӕм ацыд. Цы зындзинӕдты сӕрты ахызт, уыдон сылгоймаджы ӕнӕниздзинад дзӕвгар фӕцудын кодтой. Дыууӕ азы фӕхуыссыдтӕн иу машинӕйы будкӕйы. Мӕ бахатыр кӕнут, мӕ сӕр-иу куы афастон, уӕд-иу айхи. Афтӕ ахӕм цӕрдтӕ фӕкодтон, тухи цӕрдтӕ, уӕддӕр цӕгатмӕ хорз цӕгат, мӕ мӕ сӕрмӕ не рхастон ацӕуын. Цӕмӕн ацӕуон? Ӕз иу хатт рацыдтӕн чындзы, ӕмӕ нӕ бакуымдтон. Ӕнӕниздзинады уавӕр куыд у, Фермы хостӕ хӕссын цымӕ инфаркт дзӕбӕх нӕ кӕны, уый точно зон, дохтыр дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ ӕддӕдӕр-ӕддӕдӕр ирвӕзын. Дӕрддзӕф хӕххон хъӕуы уӕвгӕ цӕрӕг дӕр кӕм нал ис, уым ацӕргӕ сылгоймагӕн ӕнцон нӕу. Фӕлӕ царды бонты ам чи фӕцард, уый ӕндӕр ран, ӕвӕццӕгӕн, цӕрын дӕр нал базондзӕн. Афтӕ Райӕ дӕр. Цӕры йӕхи фӕллойӕ. Кӕм йӕ цӕхӕрадоны бакусы, кӕм фосмӕ базилы. Ныртӕккӕ Райӕ цӕры ацы хӕдзары. Йӕ уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Цар хуынчъытӕ, рудзгуытӕ, сӕстытӕ. Ӕз хӕдзары ныр цӕрын иу 4 азы. 4 азы ӕмӕ айфыццаг ӕрбацыдысты ӕмӕ цӕй хӕдзар у, пырх скъӕтдӕр ма хуыздӕр. Уырыссӕгтӕ сӕ афтӕмӕй ныууагътой. Сылгоймаджы ма социалон хызӕгты дӕр равӕрдтой, ома, дам, уӕззау уавӕрты цӕры, зӕгъгӕ. Чи йын баххуыс кӕна, ахӕм дӕр нӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хъуыддаг бынтон афтӕ нӕу. Суададжы цӕры йӕ чындз ӕд цот. Зымӕджы йӕ сӕхимӕ аласынц, фӕлӕ Райы бирӕ рӕстӕг уым нӕ быхсы. Ӕмӕ та ногӕй ацӕуы йӕ уарзон хъӕумӕ. Фӕнды йӕ, ныр цы заууат хӕдзары цӕры, уымӕ базилынмӕ йын куыд баххуыс кӕной, афтӕ. Цӕмӕй йӕ уарзон Ходы дзӕбӕхӕй удӕнцой цард кӕнын йӕ бон уа. Хуасдзауты Алина, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕмӕй бӕстыхӕйттӕ зӕххынкъуыстӕн фидардӕр ӕмӕ фӕразондӕр уой, уый тыххӕй сӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕндзысты. Уыцы мадзӕлттӕн 2012 азы Цӕгат Ирыстон райсдзӕн 303 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады пресс-службӕйы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхӕйттӕ цӕмӕй ӕнӕфӕцудгӕдӕр уой, уый тыххӕй бакусдзысты ӕхсӕз объектыл. Сӕрмагондӕй сейсмологон бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр уыдзысты Дзӕуджыхъӕуы 11-ӕм скъолайы, Ногиры фыццӕгӕм скъолайы, заводы поселочы дыууӕ рӕвдауӕндоны, Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзар ӕмӕ Мӕздӕджы скъола-интернаты. Се ппӕтӕн дӕр сӕ ис социалон нысаниуӕг. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты федералон закъоны проектмӕ гӕсгӕ. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ, 2025 азы уыцы куыстытӕн радих кӕндзысты 839 милуан сомы, 2022 азы та 301 милуан сомы. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм республикӕйы цы рцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Уӕллаг Ларсы фӕндаг боныхъӕды аххосӕй уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн ӕхгӕд у. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕйы. Фӕндаг сӕхгӕдтой абон 15 сахаты ӕмӕ 45 минутыл. Кӕд байгом уыдзӕн, уый бӕрӕг нырма нӕу. Аэропорт Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕскуымӕ цы хӕдтӕхӕг хъуамӕ стахтаид, уырдӕм ӕвӕстиатӕй ӕрбацӕуын кодтой пъӕлицӕйы кусджыты. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй бӕлццӕттӕй иу тамако сдымдта хӕдтӕхӕджы мидӕг. Уый аххосӕй йӕ рахизын кодтой. Закъонхалӕг разынд 34-аздзыд Воронежы цӕрӕг нӕлгоймаг. Барадхалӕгыл ныффыстой административон протокол. Гӕнӕн ис, ӕмӕ нӕлгоймаджы фӕивар кӕндзысты 1500 сомы бӕрц. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой фатердавӕджы. Сгарӕн агурӕн мадзӕлтты руаджы уголовон агуырды кусджытӕ раиртӕстой фатерӕй адавды тыххӕй цау. Давӕг разынд 33-аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Раздӕр ма ахӕм хъуыддӕгты тыххӕй ахӕстоны чи бадт, ахӕм. Фыдгӕнӕг фатерӕй рахаста телефон ӕмӕ ноутбук. Афтӕмӕй хӕдзары хицауӕн зиан ӕрхаста 13 000 сомы бӕрц. Давӕг хӕдзары хицауы мулк ауӕй кодта, ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кодта йӕхи пайдайӕн. Слестгӕнджытӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы фыццаг хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидт фӕндзай ӕхсӕзаздзыд бынӕттон цӕрӕг сылгоймаг. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй йӕ фатер уӕй кӕныны тыххӕй хъусынгӕнинаг апарахат кодта интернеты сӕрмагонд сайты. Фӕстӕдӕр ӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕлхӕнӕг. Сылгоймагӕй ракуырдта йӕ банчы картӕйы номыртӕ, цӕмӕй йын фатеры тыххӕй рагагъоммӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ барвита. Сылгоймагыл баууӕндыд. Фӕстӕдӕр куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй йӕ банчы хыгъдӕй фесӕфт 183 000 сомы. Ацы цауы фӕдыл слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Ныридӕгӕн дарддӕр ӕвзӕрст цӕуы. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъус. Цӕстфӕлдахджытӕ арӕх сӕ гӕды митӕн равзарынц интернеты тыгъдад. Уымӕ гӕсгӕ уӕй кӕныны тыххӕй хъусынгӕнинаг апарахат кӕныны фӕстӕ хъуамӕ уӕхи хъахъхъӕнат фыдгӕнджытӕй. Уыдон арӕх ӕрбадзурынц телефонӕй, сӕхи схонынц ӕлхӕнӕг ӕндӕр горӕтӕй, арӕх ӕркурынц уӕйгӕнӕджы банчы картӕйы номыр ӕмӕ йын сӕ раафтид кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн баххуыс кодтой хойраджы хуызы. 70 бинонтӕй фылдӕр райстой цалдӕр голладжы картоф. Ахӕм хуызы ӕххуыс сывзӕрд горӕты цалдӕр организацимӕ. Уыдон бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм кӕм ис, ахӕм бинонты уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ ракастысты. Ӕрвылазон акцийы ма бацархайдта Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды депутат Кодзырты Рустам. Уый баххуыс кодта йӕ ӕвзарӕн зылды цӕрджытӕн. Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы районы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Дзотты Ацӕмӕз куыд радзырдта, афтӕмӕй ахӕм акци фыццаг аз нӕ аразынц. Ӕдӕппӕтӕй ацы мадзалӕн рахай кодтой 4 тоннӕйы картоф. Горӕтгӕрон районы префектурӕйы кусджытӕ сӕхӕдӕг байуӕрстой ӕххуысцух бинонтӕн хойраг, адӕм сын загътой бузныджы ныхӕстӕ. Ӕрыдоны районы рынчындоны сӕйраг дохтыр Дидарты Владимир йӕ куысты бынат ныууагъта. Дзӕбӕхгӕнӕндонӕн разамынд лӕвӕрдта 2016 азӕй нырмӕ. Ныртӕккӕ сӕйраг дохтыры бартӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Гӕджиты Ларисӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад фынддӕсӕм регион. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр дӕр ма республикӕйы медицинон куыстуӕтты разамонджытӕ сӕ куысты бӕрнон бынӕттӕ кӕй ныууагътой, уый. Афтӕмӕй Рахизфарсы районы рынчындоны сӕйраг дохтыры бартӕ ӕххӕстгӕнӕг Гутнаты Барис йӕ куысты бынат ныууагъта. Ныртӕккӕ дзӕбӕхгӕнӕндонӕн разамынд дӕтты Ӕлбегаты Батрадз. Гасситы Мураты фыццаг тох уӕззау уӕзы уыдзӕн 2012 азы январы. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад фынддӕсӕм регион. Ныртӕккӕ боксер йӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕны. Йӕ ныхмӕлӕууӕджы ном нырма нӕ хъӕр кӕнынц. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гасситы Мурат хӕцыд фыццаг уӕззау уӕзы. Ивгъуыд азы йӕ чемпионы рӕттӕ фӕхӕрд Александр Усиккӕн. Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет рамбылдта Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады мегагрант. Ныр университеты фӕзындзӕн ног лаборатори. Конкурс сарӕзтой национ проект «Наукӕйы фӕлгӕты». Проекты сӕйраг хъуыды у Сӕрмагонд лаборатори саразын, цӕмӕй вазыгджын физикон фӕзындтӕ хъӕугӕ ӕмвӕзадыл иртӕстгонд цӕуой, уый тыххӕй. Ног лабораторийы арӕзтадӕн ӕндӕппӕтӕй ахуыргӕндтӕ райсдзысты 60 милуан сомы. Уый ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ. Уӕлахиздзаутӕ ма систы 36 наукон центры ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Мегагранттӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой федералон бюджетӕй. Арӕзт сты наукӕ ӕмӕ техникӕйы къабӕзты иртасӕн куыстӕн. Куыстытӕ райдайдзысты афӕдзы кӕрон. Ӕмткӕй райсгӕйӕ уыцы хъуыддагӕн Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад рахай кӕндзӕн 3 миллиард сомы. Мегагрантты сӕйраг хӕс у ӕрыгон иртасджытӕн баххуыс кӕнын. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ахуыргӕндты нымӕц Уӕрӕсейы 10 азмӕ сырӕзт 117 мин адӕймагӕй 157 мины онг. Профилон куыстуаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, мегагрант райсын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. Ацы аз конкурсы бацархайынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 433 адӕймаджы 52 регионӕй. Конкурсы архайдтой 46 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ, 206 уагдонӕй. Уӕвгӕ университеты студенттӕ фыццаг хатт дисы не фтауынц сӕ ахуырадон ӕнтыстдзинӕдтӕй. Афӕдз размӕ дзы кадджын уавӕры байгом ядерон иртӕстыты иумӕйаг информацион центр. Цы проекттӕ ӕмӕ нӕм цы хъуыдытӕ ис, уыдон ӕцӕгӕйдӕр сты ахадгӕ ӕмӕ ног ӕмвӕзадыл, фӕнысан кодта университеты ректор Огъуаты Алан. Бафтауын хъӕуы уыимӕ ма 2017 азы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет рамбылдта конкурс «Вузы как центры пространства создания инноваций». Приоритетон проект райста регионы инновацион, технологон ӕмӕ социалон райрӕзты центры ном. Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы кусынц математикон кълӕстӕ. Сӕрмагондӕй программӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны йӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой 2018 азы. Архайынц дзы ӕртыккагӕй ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ къуыри ӕртӕ хатты. Цӕуынц сӕм Алагиры районӕй иууылдӕр. Кӕд ацы кълӕстӕ бирӕ рӕстӕг нӕ кусынц, уӕддӕр сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Цавӕртӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Гусаты Сӕрмӕт ахуыр кӕны ӕртыккӕгӕм къласы. Математикӕ уӕлдай цымыдисӕй ахуыр кодта кӕддӕриддӕр. Ныр та ма йын фадат фӕци сӕрмагонд математикон къласы дӕр ахуыр кӕнын. Математикӕ стынг уарзын. Ардӕм мӕ фӕнды цӕуын. Мах ам задачӕтӕ фӕкӕнӕм, фӕдзурӕм, исты фигурӕтӕ фӕкӕнӕм. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы задачӕтӕ кӕнын. Скъола куы фӕуон, уӕд мӕн фӕнды, цӕмӕй математик суон. Ацы къласы сабитӕ хуымӕтӕг программӕмӕ гӕсгӕ нӕ ахуыр кӕнынц. Олимпиадӕты цы хӕслӕвӕрдтӕ вӕййы, уыдоны баххӕст кӕныныл сӕхи фӕлварынц. Зӕгъӕм, абон ахуыр кӕнынц бирӕ къуымонтӕ. Архайынц алыхуызон фигурӕтӕ саразыныл. Сабитӕн цы фӕлтӕрӕнтӕ раттынц, уыдон сӕ ахуыр кӕнынц алы хуызы дзуӕппытӕ агурыныл. Уый руаджы ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ логикон ӕгъдауӕй хуыздӕр хъуыды кӕнын райдайӕн ис. Алы скъолайы дӕр ис курдиатджын сывӕллӕттӕ. Семӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы уӕлӕмхасӕн куыст кӕнын. Математикӕйы урокты цы куыст кӕныныл сахуыр сты, уый нӕ. Ӕвдисӕм сын, бирӕ цымыдисаг хуынтинӕгтӕ кӕй ис. Олимпиадӕты хӕслӕвӕрдтыл фӕкусӕм. Ахӕм кълӕстӕ нӕ районы сты цыппар. Кусӕм къуыри ӕртӕ хатты. Мӕнмӕ гӕсгӕ математикон кълӕстӕ хъӕугӕ хъуыддаг сты. Математикон кълӕстӕ нӕ республикӕйы кусын райдыдтой 2008 азы. Алагиры районы сты ӕртыккӕгӕм скъолайы бындурыл. Цӕуынц ӕм Алагиры районы иууылдӕр. Кӕд кълӕсты бирӕ рӕстӕг нӕ кусынц, уӕддӕр сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Сабитӕ архайынц олимпиадӕты, сты раззагдӕрты хсӕн. Сабитимӕ цы ахуыргӕнджытӕ кусынц, уыдон дӕр ӕппынӕдзух сӕ дӕсныйад уӕлдӕр кӕнынц. Сӕрды нӕ физикон-математикон лицейы ӕрӕмбырд кодтой, сарӕзтой нын сӕрмагонд ахуыртӕ. Алы къуыри дӕр нын аразынц семинартӕ, курдиатджын сывӕллӕттимӕ кусӕм ӕмӕ хъуамӕ нӕ зонындзинӕдтӕ ӕппынӕдзух уӕлдӕр кӕнӕм. Математикон кълӕстӕм сабиты равзӕрстой сентябры. Кълӕстӕн сӕ сӕйраг хӕс у курдиатджын сабиты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр кӕнын. Нӕ республикӕйы математикон ахуырады рӕзтыл кусӕм ахӕм кълӕсты руаджы. Кълӕстӕ ис алы районы дӕр, кӕмдӕр цыппар, кӕмдӕр та дыууӕ. Горӕты скъолаты дӕр ис математикон кълӕстӕ. Семӕ кусынц хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, стӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдонтӕ дӕр. Ахӕм кълӕсты руаджы нӕ республикӕйы математикон ахуырады ӕмвӕзад зынгӕ кӕй фӕуӕлдӕр уыдзӕн, уый фидарӕй уырнын куыд проекты разамонджыты, афтӕ ахуыргӕнджыты дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ. Адӕмыхӕттыты хсӕн хъуыддӕгтыл ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны сылгоймӕгты советы ӕмбырды. Конференцийы архайджытӕ сӕ хъуыдытӕ загътой, нациты хсӕн хӕлардзинады тыххӕй цавӕр мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, уый. Ацы фарста нӕ республикӕйӕн актуалон у. Уымӕ гӕсгӕ йӕм хъӕуы уӕлдай ӕргом раздахын. Ӕмбырды архайджытӕ ма рахастой хъӕппӕрис Задӕлескы Нанайы тыххӕй республикон бӕрӕгбон снысан кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма конференцийы фӕлгӕты уазджыты размӕ рахастой национ дзауматӕ. Советы сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ, сылгоймӕгтӕ хъуамӕ адӕмы хсӕн хӕлардзинад тауой. Женщина всегда была миролюбива. Сылгоймаг кӕдфӕнды дӕр уыд сабырдзинад тауӕг. Уый у сывӕллон хъомылгӕнӕг. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сабийы хъуамӕ ахуыр кӕной хӕлар уӕвыныл. Сывӕллӕттӕ уарзтимӕ куы хъомыл кӕной, уӕд сӕ рауайдзӕн хӕларзӕрдӕ адӕм. Ууыл алы сылгоймаг дӕр хъуамӕ архайа. Дзӕуджыхъӕуы чиныгдоны хорзӕхджын кодтой нувыд кӕсджыты. Уым ныййарӕджы бон агъоммӕ арфӕ ракодтой, арӕх сӕм чи цӕуы, уыцы адӕмӕн. Мадзалмӕ фӕхуыдтой дыууын азӕй фылдӕр библиотекӕмӕ чингуытӕ кӕсынмӕ чи цӕуы, уыдоны. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концерт. Уыимӕ ма мадӕлты боны тыххӕй арфӕйы ныхӕстӕ загътой чиныгдоны раздӕры кусджытӕн. Уыдон бирӕ азты адӕмӕн фӕкодтой лӕггад. Мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы бон бӕрӕг кӕнын хъӕуы афӕдз иу хатт нӕ, фӕлӕ арӕхдӕр. Ӕрбахонӕм нӕ хистӕр кары чиныгкӕсджыты. Баиу сӕ кодтам клубы, нӕ клуб хуыйны «Мои года, мое богатство», иронау та «Мӕ азтӕ, мӕ хӕзна». Уыцы адӕм нӕм тынг зӕрдиагӕй цӕуынц, тынг зӕрдиагӕй бакӕсынц нӕ мадзӕлттӕм. Мах сын ӕрцӕттӕ кӕнӕм музыкалон саламтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ сын бакӕсӕм, тынг сӕ бабуц кӕнӕм. Уыдон дӕр вӕййынц тынг разы ацы алы бӕрӕгбонӕй. Ацы бӕрӕгбонӕй та вӕййынц бынтон разы уымӕн иу дӕр сты мадӕлтӕ, сты кары адӕм ӕмӕ сын ӕхсызгон вӕййы, кӕй сӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, кӕй сын бахъуыды, сӕ зӕрды сын кӕй ӕрлӕууын кӕнӕм. Мады афӕдз иу хатт нӕ, фӕлӕ алы бон дӕр хъуыды кӕнын кӕй хъӕуы, мадыл узӕлын кӕй хъӕуы, мады уарзын кӕй хъӕуы бирӕ уый тыххӕй. Уый уыд нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Столв ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.